Hi, สวัสดีค่ะ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le yaꞈ puiˉ haˉ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ bon te leh kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ, a ciˉ hto laˆ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ loꞈ la ve a shuˍ teˇ g'aˇ le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ, haꞈ yuˬ ve laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ-aw mehˍ le. Hi le Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, gaˬ la peuˬ k'o, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ le. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o ngaˬ awˬ tawˇ yaw k'e k'o maˇ kaˇ-oˬ ve mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ, cehˬ daꞈ maˇ cehˬ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Maˇ kaˇ kaˇ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yaw k'e ngaˬ hk'aˇ ngaˬ cehˬ kaˇ ve law k'o maˇ heˆ-aw le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Awˬ viˉ ma na tehˉ caˍ tiꞈ แสงธรรมข่าวประเสริฐ ceˇ le, liꞈ sehˇ liꞈ le na siˉ hkaˇ ceˇ, ต้นเชียงราย นาทอไอ้แหล liꞈ sehˇ liꞈ ceˇ, caˍ htawˇ caˍ sa สวัสดี ceˇ, ดวงแก้ว caˍ kawˍ kaꞈ le, maˇ liˇ maˇ liˇ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ feu taˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ le, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la htaˇ gaˬ e law mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ le. Kaˇ daꞈ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ htawˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ le awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ. OK, kaˇ daꞈ chehˇ law le ngaˬ g'aw lawˇ g'a lawˇ a nyi sheˍ ve naˉ, kaˇ maˇ kaˇ ve. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ, haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ ma na haˉ uˉ k'oˆ leh le, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, สมศรี kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ liˇ, แม่สวยสวย ceˇ, a lo แม่สวยสวย, awˬ meh daꞈ caꞈ le แม่สวยสวย ceˇ, kaˇ daꞈ a mehˍ ceˇ le, teˇ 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 feu laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ ma na htawˇ Laˇ huˍ ma kaꞈ le teˇ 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 feu laˇ, ดวงแก้ว caˍ kawˍ kaꞈ teˇ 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 le, teˇ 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 feu laˇ ve law k'o kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw k'oˆ leh le tcuhˉ kuiˬ oˇ hk'e yuˬ pawˍ taˍ ve yoˬ le. Kaˇ daꞈ ve awˬ ta te a ve naˉ le teˇ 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 chaw, maˇ kaˇ ve law k'o le nyiˇ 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 bvuhꞈ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw, maˇ heˆ leh kaꞈ liꞈ bvuhꞈ puiˉ law k'o maˇ kaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ le. Lawˬ na ve mehˍ teˇ g'aˇ le le ve awˬ hkawˇ kaꞈ, loꞈ la chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ kaˇ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve laˇ. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o mvuhˇ yeˬ ceh laˬ ve ceˇ. Gawˬ ehˍ te k'o ha lehˬ jaˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ ceh laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o mvuhˇ yeˬ ceh laˬ laˇ ve maˇ heˆ law ceˇ. Mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ ce la ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ haw laˬ leh jaˇ k'oˆ mawˬ le ceˇ haiˬ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ cuˬ tcuhˉ a ve ceˇ haiˬ awˬ ve le. Cuˬ kaꞈ, cuˬ hk'oˆ aˬ miˍ ceh kaꞈ meuˆ hteh ve ceˇ mehˍ. Ceˇ haiˬ hpawˇ k'ai k'ai laˬ laˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tcuhˉ nyi nyi mehˍ le. Ceˇ haiˬ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ law. Ceˇ maiˍ hpawˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ nuˇ awˬ meuˇ faˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ ceˇ mehˍ. Saꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ nuˇ awˬ meuˇ faˉ awˬ chehˇ a ve, saꞈ caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ law ceˇ. Aˬ meuˍ teˇ hkui yawˇ kaꞈ hto leh saˍ hpaˇ nyi le hk'aˬ hk'e le naˍ le, ha lu diˬ jaˇ yaꞈ nyi yawˇ nuˇ awˬ k'ai ve law mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ le, vaꞈ hu kuiˬ awˬ ti awˬ ca nyi ve lawˬ le. Hk'e te leh yawˇ video htawꞈ leh keu maˍ laˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ vaꞈ hu a ve nyi sha jaˇ le. Hk'e te leh a pi teˇ moˍ htaꞈ กดไลค์ กดแชร์ ve teˇ maˍ piˇ ve ceˇ. Haꞈ lu diˬ jaˇ le. A pi teˇ moˍ กดไลค์ กดแชร์ teˇ maˍ piˇ ve ceˇ mehˍ. Kuˇ htiˆ hpawˇ k'o haw ve suh laˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. สุดท้ายเป็นได้แค่ทางผ่าน ceˇ a loˬ. Nyi ma luˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'oˆ baˬ ve lehˬ สุดท้าย le Facebook awˬ meh kaꞈ hk'e te baˬ law le. Hoꞈ shaˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Oˇ hoꞈ shaˍ hpawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ caꞈ. Ceˇ maˍ viˉ k'o maˇ laˬ k'oˆ ma, yaꞈ sheh htaˇ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ mvuhˇ naˆ aˉ ve ceh yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ haw kaꞈ maˇ laˬ le, haw ve suh laˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui geh laˬ laˇ k'o ngaˬ hui geh awˬ kaꞈ gawˬ gaˬ la ve k'oˆ ma. Teˇ yanˇ, mvuhˇ yeˬ nawˬ hui geh awˬ laˬ laˇ kaꞈ le ngaˬ hui geh awˬ maˇ laˬ kaꞈ, teˇ yanˇ le teˇ geh awˬ bon hk'a shuˍ ehˉ g'a ve lehˬ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma leh jeꞈ mui duꞈ ehˉ le. Mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ leuˉ teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a ga te yawˇ laˇ g'a ve, ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ mehˆ suhˍ k'aˆ kuiˬ a ciˉ daꞈ laˇ-oˬ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma hk'a ฝุ่น PM 2.5 kaꞈ a ciˉ lehˬ hkehˇ la awˬ lawn mehˍ. Chi lehˬ le ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ pui lonˉ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, chi hk'e hkehˇ la ve yoˬ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o lehˬ, shaˍ te k'o shaˍ jaˇ ve le. Mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma aˬ miˍ tuˉ kuiˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, heh puiˉ heh hk'awꞈ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ jaˇ law hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ le, a lo cawˬ hk'awꞈ paˇ chi aˬ miˍ hk'e caw caw toꞈ ve. Taˇ tuˉ k'o k'o haꞈ tuˉ kuiˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Ngaˬ ve heh kaꞈ g'awˬ toꞈ peuˬ laˇ ve, suhˍ cehˬ kaꞈ suh peuˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A nyi hk'awꞈ htaˇ nawˬ hui g'a mawˬ ve le ngaˬ hui teˇ yehˬ yehˬ taˇ hkuiˇ taˇ hkuiˇ iˉ suhˍ cehˬ te ve, huiˍ ve suh laˇ yoˬ. Laꞈ sheh kaꞈ pawˆ u peu-eˬ ve mehˍ iˉ suhˍ cehˬ te-a ve, miˬ k'awꞈ toꞈ a laˇ leh, g'awˬ toꞈ pehˍ peuˬ laˇ ve le iˉ suhˍ cehˬ kaꞈ suh peuˬ-oˬ. Nyi ma luˬ leh awˬ heh hk'aw kaꞈ maˇ gaˬ heꞈ le maˇ k'e hk'a dehꞈ maˇ ca nyi sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ suhˆ teˇ haˉ tcuhˉ ca nyi-a awˬ lawn ma iˉ kaˆ ca paˍ piˇ ve maˇ suh ve teˇ moˍ le. A loˬ te-a laˬ-oˬ le. Teˇ hk'awꞈ te leh aˉ g'a caˇ kaꞈ teˇ hk'awꞈ te k'o g'a caˇ naˍ le. Aˬ miˍ hk'aˇ maˇ g'aˇ leh k'oˆ ma ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e hpehꞈ tehꞈ maˇ shiˍ leh le maˇ muiˬ caˇ jaw leh, awˬ lawn teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, naˉ le ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve บทเรียน k'oˆ ve le henˇ yuˬ tuˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve naˉ. Chaw pawˆ pawˆ nyi peuˬ a nyi kaꞈ, aˬ miˍ toꞈ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ k'oˆ htoˇ, ngaˬ ve teˇ maˇ heˆ law le aˬ miˍ toꞈ ve iˉ suhˍ miˬ hk'aw shu kaꞈ laiˉ g'aˇ iˉ suhˍ miˬ hk'aw aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ le. K'o laiˉ g'aˇ kaꞈ aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ ve ceh teˇ maˇ heˆ law dawˇ a laˇ k'o nyi ma kaꞈ, nyi ma luˬ ve kaꞈ a ciˉ lehˬ hkehˇ la ve naˉ. Haꞈ lu diˬ jaˇ le. Awˬ viˉ ma na tehˉ ca de kaꞈ suhˉ viˆ ดอกกุหลาบ le mawꞈ nehˉ suhˍ viˆ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ chu cawˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ daꞈ jaˇ awˬ piˍ hawˉ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ chu cawˬ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ maˇ te yuˬ law k'o awˬ chu tcuhˍ la ve mehˍ htaꞈ la ve le. Nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ ma na cehˉ kaꞈ le. ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le awˬ nyi paˍ นพดล cu pawꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ le huiˍ hkiˬ le maˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la leh yawˇ vaˇ suhˍ g'awˆ caˇ ve ceˇ. Chi beuꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ daꞈ mehˍ le oˇ htaˇ hk'e le maˇ heˆ. Le hpfuhˇ dawˇ kaꞈ maˇ daꞈ-o mehˍ. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ kaꞈ shu tcuhˉ caꞈ taˇ yuˬ dawˬ k'oˆ ve le aˬ ma te le k'oˆ k'o, chi beuꞈ chaw maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yeˬ yaꞈ la ve kaꞈ oˇ htaˇ hk'e le le maˇ Caˇ vaꞈ ka hpeh hpehˇ hpawˇ law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ. Oˇ, yaꞈ puiˉ haˉ ka hpeh hpehˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ k'ai awˬ lawn mehˍ le. Nyi nyi ve chaw, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ teˇ taw hpawˇ law k'o ma mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh le YouTube hpawˇ g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ laꞈ nawˉ peuˬ ehˉ piˇ laˇ ve 20 g'aˇ leh awˬ loꞈ la leh nyi chehˇ ve 101 g'aˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Dawˇ dawˇ kaꞈ taˆ la awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, gaˬ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ g'aˇ te like teˇ g'aˇ te share g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Viˉ paˍ paoˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ haw jaˇ ceˇ. Viˉ paˍ paoˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ. A hpuiˇ saˍ sai ceˇ maˬ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ le. Le awˬ bon jaˇ พระเจ้าแสนดีตลอดเวลา ceˇ yoˬ mehˍ. Le G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e le teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ feu taˇ la yaꞈ puiˉ haˉ. Meh caˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˇ teˇ haˉ teˇ haˉ k'ai law meh caˇ teˇ tawˍ. A loˬ, nawˬ hui geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ maˇ laˬ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ laˬ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Ciˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Oˇ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la jaˇ ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ le vaˇ viˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ hawˬ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Oˬ le awˬ bon jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ hui caꞈ hkaꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ leh gawˇ chehˇ sha jaˇ ceˇ mehˍ le hui caꞈ hkaꞈ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ. Le ha lehˬ jaˇ nawˬ hui geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Venˇ paˍ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. A lo hk'a shuˍ ehˍ k'ai law mehˍ le ciˇ haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ ceˇ. Saˍ taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ nawˉ hkiˉ oˉ ciˇ daˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ. Ha lehˬ jaˇ neˬ le. Ciˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw uiˍ jaˇ ceˇ. Le Taiwan hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. A lo Taiwan hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˉ hpaˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ te chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ. Huiˉ hk'ai hpawˇ ceˇ le, huiˉ hk'ai hpawˇ le, huiˉ hk'ai hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Sa taˇ awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve hto feu laˇ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ le, บ้านสันต้นดู่ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh mvuhˇ haw kaꞈ uiˍ jaˇ. Aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ g'aˇ Facebook hpawˇ awˬ ha keu a mawˬ. Aˬ miˍ suh leh awˬ shaˉ chu hk'awˇ taˍ tuˉ leh le, shaˉ chu hk'awˇ taˍ tuˉ ve awˬ g'euˆ hawˉ lo awˬ g'a mui caˇ ve, aˬ miˍ laˬ ve aꞈ kehˉ awˬ caˇ mehˍ ve ceˇ, romantic jaˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ meuˇ faˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ k'a jaˇ ceˇ. Oˬ le meuˇ faˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ k'a ve ceˇ mehˍ. Venˇ paˍ paˇ hpawˇ k'o maˇ laˬ mawˬ ceˇ k'oˆ ma le. Huiˉ luˆ luˬ anˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Ciˇ hkawˉ hpawˇ k'o maˇ laˬ ceˇ, ngaˬ geh awˬ kaꞈ maˇ laˬ mehˍ laˇ. Hteuˆ htaiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hteuˆ htaiˇ hpawˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ teˇ hpawˇ le le ve sa taˇ g'a kaˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ meuˇ faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ k'a ce la ve ceˇ mehˍ. Hto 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 hto, vaˇ suhˍ kaꞈ a g'a mawˬ ve maw jaˇ oˬ ngaˬ k'o, htiˇ k'oˆ ve yoˬ le. A g'a mawˬ ve maw jaˇ oˬ mehˍ. Vaˇ suhˍ kaꞈ le, vaˇ suhˍ kaꞈ k'a la ve mehˍ ceˇ. Oˬ daꞈ jaˇ le. Meuˇ naꞈ, meuˇ, meh meuˇ, meh naˆ, meh naˆ, aˬ, meh naˆ awˬ, meh naˆ va, meh naˆ va awˬ kaꞈ le yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ jehˇ sheˍ mehˍ ceˇ. Meh naˆ va hpawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve meh naˆ va hpawˇ. Ciˇ haiˇ hpawˇ baˆ na leh hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ maw jaˇ te leh awˉ lawˉ sa taˇ, awˉ lawˉ Saˍtanˍ ve yoˬ ceˇ. A lo hk'e k'oˆ le naˍ le, Taiˇ vaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a ve le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon g'a ga lawˬ laˇ ceˇ mehˍ le. Taiˇ vaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ เขื่อนแก้ว hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ. Maiˇ hpaˉ lehˬ hpawˇ maˇ laˬ mawˬ mehˍ ceˇ. Teˇ kaꞈ le le maˇ k'ai law le mvuhˇ yeˬ chi le. Teˇ kaꞈ k'ai kaꞈ teˇ kaꞈ maˇ k'ai law mehˍ le. Le yaꞈ puiˉ haˉ meh caˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ le sa taˇ piˇ laˇ ve. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ maw jaˇ oˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve maw jaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. A lo laiˉ kaꞈ k'o laˬ, aˉ meh haˉ kaꞈ laˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ laˬ le. Caˇ vaꞈ meh haw shawˉ hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le. Meh haw shawˉ hpawˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, teˇ haˉ le le na chehˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ le, yaꞈ puiˉ haˉ to paoˍ mvuhˇ haw leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ to paoˍ le. Ngaˬ hui geh kaꞈ haw jaˇ mehˍ, meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw ve yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui geh awˬ kaꞈ haw jaˇ le. Le meuˇ ciˇ tuˬ hpawˇ naˉ, สันต้นดู่ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh mvuhˇ haw kaꞈ uiˍ jaˇ leh aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ le. สันต้นดู่ hpawˇ le. Sa taˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ teˇ kaꞈ le le ve sa taˇ kaꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. ประพันธ์ k'oˆ leh le, gaˬ laˇ oˬ mehˍ, awˬ haw jaˇ mehˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ mehˍ ceˇ. Oˬ le, yaꞈ puiˉ nawˉ hkiˉ ci daoˉ hpawˇ Mvuhˇ yeˬ laˬ hehnˇ jaˇ, vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ le. Awˬ viˉ ma na nuˇ caꞈ hkui k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ le hto feu laˇ ve, caˇ vaˬ kaˇ hpehꞈ hpeˆ hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ mehˍ ceˇ le. Kaˇ hpehꞈ hpeˆ hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le sa taˇ piˇ laˇ ve, 183 g'aˇ taˆ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ, hk'e k'o Facebook fan page hpawˇ chi teˇ hkui 673 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ maˬ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ jaˇ ceˇ le. Ngaˬ geh awˬ k'o maˇ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ ti ceˇ tiˉ laˬ ve le awˬ le, ngaˬ geh awˬ k'o maˇ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh g'a ceh daꞈ k'ai ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a ceh daꞈ k'ai ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ luˬ piˇ le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ le teˇ geh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le 8 naˍ riˍ 18 naˍ tiˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi te leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chehˇ a leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ leh yaꞈ nyi chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Vaiˇ jaˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ awˬ nyi haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ. Yaꞈ nyi law k'o kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ leh, yaꞈ nyi lehˬ le awˇ ha pa April ha pa hpawˇ kaꞈ ha pa peuˬ laˇ hpawˇ chehˇ awˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi le 21 nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ le chi hk'awꞈ 2023 hk'awꞈ htawˇ la hk'awꞈ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn peu te law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai tuˬ ve k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a leh, sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve teˇ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ k'aoˍ ve lehˬ, ciˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ hehˉ ceˇ mehˍ le teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve chaw, ciˬ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ciˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw haw ve awˬ shaˉ chi le 54 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve law ceˇ k'oˆ ma le haw jaˇ leuˉ jaˇ ve naˉ le ciˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chaw. Hk'e k'o ciˬ hk'awꞈ chaw teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ kaꞈ haw jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh haw ve awˬ shaˉ taˆ mvuh jaˇ ve lehˬ le, mvuhˇ awˬ บางนา le ชลบุรี leh จังหวัดภูเก็ต hpawˇ 54 องศา hk'a gaˬ taˆ ve ceˇ k'oˆ ma yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le haw jaˇ leuˉ jaˇ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la-oˬ ve yoˬ mehˍ le. 50 awˬ hk'oˆ taˆ laˇ k'o lehˬ le, mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ kuiˬ awˬ te awˬ taˇ chehˇ mehˍ le haˆ jaw k'ai awˬ lawn k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e leh ngaˬ hui awˬ to kaꞈ suh la ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ cha tsuhˆ pehˍ ve k'oˆ ve naˉ le haw jaˇ k'o haw suh la ve ceˇ. Kaˆ jaˇ leh kaˆ suh ve ceh tiˉ maˇ heˆ law le haw kaꞈ haw suh la ve law mehˍ. Ciˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ le shawˍ tehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh le awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ teꞈ mehˍ le. hawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ hpaˍ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawꞈ le. Chi hk'aw hk'e taw taw haw ve maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw heꞈ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi teˇ hkui gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ le, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh piˍ pa g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ hawˬ jaˇ leuˉ jaˇ ve law mehˍ le. Teˇ hk'awehꞈ kaꞈ chi hk'awꞈ hk'e taw taw maˇ haw heꞈ ceˇ. Chi ma ma kaꞈ haw ve awˬ shaˉ taˆ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Hawˬ jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve law ceˇ le. Chi hk'awꞈ chi teˇ hk'awꞈ le le aꞈ kehˉ hawˬ jaˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ loꞈ la law mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ le อำเภอแม่วาง leh อำเภอสันป่าตอง hpawˇ awˉ lawˉ loꞈ la ve ceˇ. Nawˉ ehˍ ve mvuhˇ yeˬ chi loꞈ la laˇ k'o nawˉ ehˍ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ ve law mehˍ le. Ca vaꞈ la pa awˬ kaꞈ laˬ ve law, อำเภอเทิง teˇ taw อำเภอเสริงงาม ห้างฉัตร ceˇ, ลำพูน hpawˇ kaꞈ ciˉ laˬ law, อำเภอฮอด kaꞈ le. Hk'e k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ laˬ ceˇ le. Hk'e k'o เมืองฟ้า hpawˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ. Nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ loꞈ la law le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daꞈ ve sa taˇ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o haw chiˇ haw moꞈ ve hkehˉ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui duˬ ehˉ ค่าฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˉ la ve yoˬ le. Hk'e te leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve chaw, chi hk'awꞈ 2566 hk'awꞈ le. Hk'e te leh 2567 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi kaꞈ le awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ piˍ pa ve awˬ ceuˬ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi ve lehˬ le สภาพอากาศ เอลนีโญ k'oˆ ceˇ le, เอลนีโญ k'oˆ ve ceˇ, chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Shehˆ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ chi hk'e piˍ pa ve cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ awˬ chi shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh le haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ taˆ maˇ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'awꞈ leh neˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi le miˬguiˬ hk'oˆ lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, miˬguiˬ hk'oˆ lo haw jaˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ ve law ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ ve naˉ, 50 องศา hpaˆ hk'a gaˬ taˆ ve law le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 54 องศา taˆ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ awˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi a nyi law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ a ciˉ ciˉ cawˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ k'oˆ a ve law. Teˇ ha ve a 20 เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a ve ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ le จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน ตาก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha chiˆ leh haw ve awˬ shaˉ lehˬ 40 taˍ leh 42 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ tuˉ k'o loꞈ la awˬ lawn le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Haw chiˇ haw moˍ ve awˬ shaˉ hkehˇ la tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Aˉ meh aˉ kaꞈ laˬ yaꞈ puiˉ kaꞈ laˬ k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o teˇ haiˉ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ sheˍ le mvuhˇ yeˬ a le. Ngaˬ chehˇ kuiˬ hk'e k'o naˉ le, teˇ haiˉ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ sheˍ mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ law teˇ ha ve a 30 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Maˇ awˬ ve mvuhˇ awˬ le จังหวัดเลย le หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี hpawˇ ceˇ le teˇ ha ve a 30 เปอร์เซ็นต์ hk'e cawˬ law le ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh Htaiˇ miˬguiˬ le awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve a 10 เปอร์เซ็นต์ cawˬ law le i a law. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 20 เปอร์เซ็นต์ ceˇ. Leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le 20 เปอร์เซ็นต์ ceˇ mehˍ le. กรุงเทพ hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ cawˬ tehꞈ maˇ k'oˆ a mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ tehꞈ k'oˆ a ve law le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve naˉ. Hk'e te leh k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ le naˍ le, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ ve chaw le maˇ gaˬ la sheˍ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ suhˍ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi nyi tehˆ nyi leh, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto laˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ 22 nyi taˍ leh 24 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ heꞈ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ 10 เปอร์เซ็นต์ taˍ leh 30 เปอร์เซ็นต์ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ mehˍ. Neˇ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ naˉ le. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ maˇ jaˇ le, teˇ kaꞈ teˇ te ceh tiˉ laˬ ve ceˇ. Mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ ti awˬ ti awˬ awˬ kuiˬ awˬ kuiˬ ceh laˬ ve law mehˍ. Mvuhˇ yeˬ chi mvuhˇ naw ma hawˉ lo teˇ kaˬ le le, le hk'a shuˍ eˬ laˬ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ law mehˍ. Le mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo meuˇ loꞈ la ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ chi hk'e ve law mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ naˉ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve ha lehˬ jaˇ le. Nawˉ hkiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ le, laiˉ g'aˇ k'oˆ ve haw suh laˇ yoˬ, kuiˬ peu-eˬ laˇ yoˬ ceˇ, haw ve kuiˬ laˇ yoˬ ceˇ le. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ ve hehnˇ jaˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ le chaw loꞈ la leh nyi ve kaꞈ yawˇ e ve law mehˍ. Le aˬ ma te le k'oˆ k'o laiˉ kaꞈ nyi maˇ g'a ceˇ. Le aˬ miˍ ไฟฟ้า suh ve ceˇ. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te k'o kawˆ a ceˇ le, laiˉ kaꞈ nyi maˇ g'a ceˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve awˬ ยืนยันตัวตน ve meh hk'aˬ htaˆ k'awꞈ te hpehꞈ heꞈ le ceˇ. Chi teˇ hkui le ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตน maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ law k'o ca ยืนยันตัวตน hpehꞈ ve yoˬ le, maˇ hoˆ sheˍ le. Nawˬ hpawˇ hk'aˬ k'e-oˬ le ceˇ, ngaˬ hpawˇ mvuhˇ faˉ awˬ k'e ve le, mvuhˇ faˉ awˬ k'e ve maˇ chehˇ a ve mehˍ le. คลองลาน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ, กำแพงเพชร คลองลาน hpawˇ le, oˇ ha lehˬ ve yoˬ le. Mvuhˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ-oˬ ceˇ. Meh caˇ lo yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Oˇ le daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, nawˬ hui geh mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ maˇ laˬ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ laˬ k'oˆ laˇ kaꞈ le ha lehˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu te taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh ha lehˬ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ. Aˉ nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le a tcuhˉ a tcuhˉ yawˇ yaꞈ la chehˇ law mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ha lehˬ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi ve le awˇ chi awˇ chi sa taˇ yawˇ yaꞈ la chehˇ law. Aˉ nyi kaꞈ yawˇ yaꞈ la ve mehˍ le. Awˇ chi sa taˇ hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ awˇ chi sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la leh, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ awˇ chi sa taˇ k'awꞈ yawˇ e tuˬ sheˍ ceˇ le. Teˇ nyiˇ nyi gaˬ ve mehˍ le. Naˍ manˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ yawˇ yaꞈ la ve le. Teˇ nyi ve aꞈ awˇ chi sa taˇ hk'e yawˇ yaꞈ la ve, teˇ nyi teˇ baꞈ yawˇ yaꞈ laˇ k'o leh, hk'aˬ ma daꞈ tuˬ ehˉ le le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ la ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ sa taˇ ceh tiˉ mehˍ. Taˇ ve hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, le hkawꞈ chi sa taˇ, hiˉ chi sa taˇ, awˇ chi sa taˇ taˆ ve le. Le hk'aˬ hk'e kaꞈ le, naˍ manˇ chi kaꞈ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Mawˬ htawꞈ kaˇ naˍ manˇ maˇ keu k'o k'e maˇ gaˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ yaꞈ k'aw juˇ toˆ k'o dawˇ a ve awˬ te awˬ hk'aw lo meuˇ a maˇ gaˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui naˍ manˇ kaꞈ a yiˇ uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve aꞈ kaꞈ caˉ daꞈ heuˆ la ve mehˍ le. Naˍ manˇ chi kaꞈ awˬ lawn k'o naˍ manˇ hk'aˇ laˇ k'o ngaˬ hui kanˉ te g'a taˍ ve g'aˇ hpfuhˇ chi kaꞈ naˍ manˇ teˇ k'awꞈ vuiˬ keu peuˬ e k'o maˇ g'a caˇ-oˬ naˉ le. K'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Teˇ hpawˇ le le kaꞈ caˉ leh kaꞈ chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ k'oˆ ma online hpawˇ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ, Line hpawˇ maˇ k'oˆ, TikTok hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ, a lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, a miˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, haw jaˇ, tuˉ k'o haw ve hk'e ceh yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ poˬ htoˇ a miˬ hpfuhˇ k'awꞈ laˬ laˇ ve chaw haw ve kaꞈ maˇ k'oˆ-oˬ k'oˆ leh le, laiˉ g'aˇ online hpawˇ Facebook hpawˇ keu taˆ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ mehˍ le. Haw jaˇ laˇ leh, mvuhˇ haw gawˬ-e tuˬ hpaw jaˇ ve naˉ, maˇ k'oˆ hpaˆ lo teˇ hpaˍ hpaw jaˇ ve htaꞈ pa taw, ha pa peuˬ la hpawˇ gaˬ laˇ leh aˬ miˍ liꞈ maꞈ hpfuhˇ gaˬ la ve chi poˬ htoˇ le hk'aˬ hk'e maˇ na maˇ suh. Ngaˬ kaꞈ chi teˇ ha pa hpaw jaˇ mehˍ, chi teˇ ha pa hpaw jaˇ ve chaw shawˉ teˇ ha pa gaˬ la ve le aˬ miˍ hpfuhˇ le. Chi teˇ ha pa gaˬ la ve chaw aˬ suhˉ nyi shehˆ ha pa ve mehˍ le. A lo chi teˇ ha pa lehˬ, le chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ haˉ le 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 yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ htaˇ law k'o, hpaw leh tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ le. Maˇ hpaw k'o chaw kaꞈ kaꞈ mui maˇ g'a mehˍ. Kuiˬ e lawˬ lawˬ k'ai ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kuiˬ kaꞈ jaˆ jaˆ le, a lo haw jaˇ ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo g'a haw k'o haw jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ ha pa lehˬ hk'a caweh k'ai tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ teˇ haˉ le le hpaw ve le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te leh, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ bon lawˬ ve kaꞈ hpaw a ve yoˬ le. Maˇ hpaw k'o chehˇ maˇ g'a k'oˆ ma le. Chi teˇ hkui uˉ k'oˍ k'awꞈ naꞈ k'o migraine k'awꞈ taˆ k'o kanˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ le. A lo tuꞈ hkanˍ jaˇ haw jaˇ ve chi kaꞈ, uˉ k'oˍ naˍ ve uˉ k'oˍ teˇ hkoˇ baˉ naˍ ve migraine a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ jaˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o haw a laˇ k'o uˉ k'oˍ naˍ ve k'oˆ ma, naˍ leh kaꞈ maˇ k'awꞈ na-e puiˉ ve le. Diˆ diˆ teˇ hkoˇ baˉ e na ve, te te k'o naˍ jaˇ laˇ k'o, hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ gaˇ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi ma suhˍ kaꞈ le, hpiꞈ kaꞈ hpiꞈ ve mehˍ le. Uˉ k'oˍ naˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, migraine a naˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ naˉ le. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o tuꞈ hkanˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa ngaˬ kaꞈ hk'a caweh hehˉ tehꞈ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga taˇ laˇ ve le. A suhˉ teˇ haˉ kaꞈ naˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te caˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ 500 baꞈ ga laˇ lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ 100 baꞈ g'a ga taˇ laˇ lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ cuˬ. Awˬ na paˇ awˬ พร้อมเพย์ naˍ baꞈ mehˆ yoˬ le. Taˇ laˇ gaˇ ve law k'o, hpaw haꞈ yuˬ a ve yoˬ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ k'awꞈ na laˇ ve le. Ha lo, sa taˇ chi ve kaꞈ, lo a heꞈ le, รัฐบาล sa taˇ piˇ laˇ piˇ heꞈ le, laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve คนพิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ moˍ 200 baꞈ g'a ve hpu chi meh hk'aˬ hpawˇ loꞈ la ve le ceˇ. บัตรคนจน awˬ hk'aw lo, บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo loꞈ la ve laˇ maˇ heˆ leh le, ธนาคารบัญชี awˬ hk'aw lo คนพิการ ve hpu yuˬ caˇ kuiˬ teˇ hk'aˇ loꞈ la ve laˇ ceˇ le. A lo chi kaꞈ ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a sheˍ le awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ na cehˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui htaꞈ hto laˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ le, hto laˇ maˇ g'a sheˍ. A muˍ sa taˇ hk'a dehꞈ cehˬ daꞈ laˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hto laˇ mehˍ le. Maˇ suhˍ k'o maˇ suhˍ g'a k'oˆ ve le, maˇ suhˍ shehˍ te leh suhˍ k'oˆ ve awˬ maˇ heˆ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ na laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ kaꞈ a muˍ sa taˇ g'a laˇ k'o, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui sa taˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ loꞈ la ve chi ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cehˬ daꞈ heꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ hto laˇ maˇ g'a ve yoˬ le. K'awꞈ caˉ leh k'ai shaˍ le teˇ law peuˬ teˇ law a lo. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ chaw kaꞈ i jaˇ neˬ maˇ heˆ leh, aˬ miˍ suh ve naˍ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ leh maˇ hpaw nyi haˆ ve le naˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw i a mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ Facebook fan page hpawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ keh aw le, coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ law k'awꞈ kaˇ ve le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo คณะรัฐมนตรี le kanˉ te chehˇ ve รัฐบาล laˇ shaˍ kaꞈ taˍ ve awˬ moˍ naˉ le, yawˇ hui k'awꞈ jeˬ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Gaˬ la tuˬ ve 24 nyi law k'o, suhˉ peuˬ teˇ nyi cawˇ ve le, 24 nyi law k'o, awˬ ha pa April ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ma taˆ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o รัฐบาล kaꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ naˉ le, aˬ miˍ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ yawˇ piˇ a k'oˆ chehˇ ve law mehˍ. Gaˬ la tuˬ ve suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ jeˬ daꞈ tuˬ yoˬ ceˇ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ suhˍ sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ ca k'oˆ chehˇ law mehˍ le, k'awꞈ yuˬ yawˇ a k'oˆ ve law le, teˇ nu eˍ ve a le aˬ miˍ hpfuhˇ naˉ, suhˍ sa taˇ ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 10 sa taˇ kaꞈ maˇ gaˬ, suhˍ sa taˇ k'awꞈ yuˬ yawˇ a te ve ceˇ le. Yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ le, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ teˇ nu eˍ ve a, teˇ nu eˍ ve a mehˍ le, awˇ baꞈ suhˍ chi sa taˇ hk'e ceh k'awꞈ yaꞈ la ca k'oˆ ve naˉ le. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o, awˇ baꞈ suhˍ chi suhˍ sa taˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, suhˍ sa taˇ k'awꞈ yawˇ a laˇ k'o, awˇ baꞈ suhˍ chi sa taˇ naˉ le, a cehˇ k'awꞈ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui g'a hpfuhˇ chehˇ ve lehˬ le, hk'a cawˇ e hehˉ tehꞈ ve yoˬ le. Aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui laiˉ yehˬ law k'o, aˬ miˍ yehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, aˬ miˍ hpfuhˇ teˇ hpaˍ laˬ maˇ ve yoˬ le. Te a laˬ-oˬ, hk'aˬ ma yehˇ k'o maˇ peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a ciˉ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hawꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ ve k'oˆ leh le, sa taˇ hpawˇ hk'a biˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh การไฟฟ้า hpawˇ kaꞈ k'oˆ ve, aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ ve yoˬ ceˇ le. Chi teˇ ha pa saˍ leuˉ leh kaꞈ k'awꞈ taˆ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, le ngaˬ hui yehˬ hk'aw yehˇ chehˇ ve ตู้เย็น le, แอร์ chi teˇ hpaˍ chaw gawˬ e te tuˬ ve caꞈ hkui hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, haw jaˇ laˇ k'o, tsuhˆ jaˇ laˇ k'o, yawˇ hui gawˬ e te g'a htaˇ gaˬ k'o, aˬ miˍ caˇ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma, kanˉ te heh jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ. Hk'e k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ taˆ la tehꞈ tehꞈ yoˬ ceˇ mehˍ le. ตู้เย็น cawˬ ve, แอร์ cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ aˬ miˍ hpfuhˇ lehˬ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Shaˍ haw laˇ k'o, shaˍ taˆ ve ceˇ mehˍ, aˬ miˍ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ naˉ le. Le gawˬ e ve heuˆ gaˇ law k'o, hpu g'a peuˬ ve yoˬ le. Gawˬ e ve heuˆ gaˇ k'o, hpu g'a peuˬ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh teˇ law k'awꞈ na shaˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi kaꞈ le ประยุทธ์ le พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ laˬ ve law le, yawˇ kaꞈ เชียงใหม่ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ข้าวซอย ca caˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh cuˇ awˬ ดอยม่อนแจ่ม hpawˇ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ ti le, pa haˉ cawˬ daꞈ chehˇ ve coˇ hpawˇ k'ai leh ca nyi la ve ceˇ le. Teˇ yanˇ law k'o mehˇ ca la ve naˉ. Chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˇ keu ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve htaꞈ pa taw, mehˇ ca ve chaw heuˆ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui พรรคการเมือง hk'a peu-eˬ 70 hpaˆ hk'e cawˬ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย nyi haꞈ shaˉ leh, kanˉ te paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ hui le พรรคการเมือง teˇ hpaˍ นโยบาย te-a ve chaw te g'a maˇ te g'a ve htaꞈ le hk'a dehꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ te g'a g'a te leh mehˆ heuˆ gaˇ leh le chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ biˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, le nyi leh hiˍ ve le awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e te ve law k'o, a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ. Le พรรคการเมือง le chi teˇ hkui suhˍ chi พรรค cawˬ ve ceˇ. Le ngaˬ hui mehˆ g'a keu tuˬ ve naˉ, taˇ luˇ piˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, gaˬ la tuˬ ve ngaˇ ha pa le 14 nyi le shaˉ teˇ ha pa htaˇ law k'o, suhˉ nyi htaˇ cawˬ ve naˉ le 14 nyi awˬ hk'aw lo mehˆ keu tuˬ yoˬ le mehˆ g'a keu k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le mehˆ keu tuˬ taˇ luˇ piˇ mehˍ le awˬ lawn k'o, mehˆ keu ve chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ yanˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, mehˆ keu ve chi kaꞈ le ngaˬ hui daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a leuˆ ve naˉ le ngaˬ hui mehˆ keu leh daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ leuˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ la uiˍ la mvuh la k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ g'a ve law k'o lehˬ le oˉ k'oˍ hk'a cawˇ-e g'a naˬ tuˬ yoˬ naˉ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mehˆ keu hpehꞈ ve chaw leh mehˆ maˇ keu hpehꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ le a tcuhˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o mehˆ keu tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ na sheˍ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ leh le Htaiˇ ve baˆ le สัญชาติไทย g'a laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ cehˬ tiˉ mehˆ keu hpehꞈ ve ceˇ. Baꞈ g'a geˇ sheˍ ve le tawˇ pa te k'o สัญชาติ lawˬ leh baꞈ g'a ve ngaˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ heꞈ ve teˇ moˍ law k'o, mehˆ keu maˇ hpehꞈ heˆ le. สัญชาติ lawˬ leh g'a ve ngaˇ hk'awꞈ maˇ gaˬ heꞈ ve teˇ moˍ law k'o mehˆ keu maˇ hpehꞈ mehˍ. Iˉ awˬ ve kaꞈ สัญชาติไทย g'a ve ngaˇ hk'awꞈ biˇ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o mehˆ keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh a shaꞈ 18 hk'awꞈ g'a biˇ ve ceˇ le. Htaiˇ ve baˆ สัญชาติ g'a ve ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ law k'o kaꞈ le a shaꞈ kaꞈ 18 hk'awꞈ g'a biˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le ngaˬ hui mehˆ keu kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ laˬ ve chi le 90 nyi le awˬ leuˉ maˇ k'ai ve law k'o, le mehˆ keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Tawˇ pa haˉ te k'o le ngaˬ ceˇ haˉ awˬ chehˇ-a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yehˬ naˍ baꞈ tzuhˆ leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca chehˇ la ve, yehˬ naˍ baꞈ awˬ suhˉ paˍ ve tzuhˆ chehˇ-a ve naˉ le 30 nyi ceh tiˉ gaˬ heꞈ ve law k'o, mehˆ keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Le 90 nyi law k'o, hk'aˬ nyi ha pa le 3 ha pa awˬ hk'oˆ mehˆ k'o le mehˆ keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Le chi kaꞈ mehˆ keu hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e te leh mehˆ keu maˇ hpehꞈ ve chaw le mehˆ keu maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ na sheˍ. Le hpaꞈ toˍ lonˉ te-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o mehˆ keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Hpaꞈ te-a ve naˉ le. Hk'e te leh mehˆ maˇ g'a keu tehꞈ k'oˆ leh nawˬ ve mehˆ keu ve a hkawnˍ shu yuˬ baˬ laˇ taˍ ve oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ chehˇ ve law k'o kaꞈ mehˆ keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ te yaꞈ leh le suhˉ jeˬ kuiˬ shaˉ naˉ kanˇ paˆ piˇ laˇ leh htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ-a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ mehˆ keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Hk'e te leh le nyi ma g'uˇ ve naˉ le chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve maˇ biˇ maˇ shaiˉ chi hk'e k'ai ve teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ keu maˇ hpehꞈ ceˇ. Le chaw mehˆ keu maˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui mehˆ ca keu ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ ve mehˆ k'uˉ nyi maˍ g'a tuˬ yoˬ. Le teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ mehˍ le. Mehˆ keu ve lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ leuˆ g'a ve law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ la uiˍ la mvuh la leh g'a caˇ g'a dawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ chi kaꞈ laiˉ co-e hpanˍ laˬ ve law k'o ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e te leh le chi teˇ hkui kuˉ htiˆ awˬ ti chaw le, oˇ htaˇ law k'o กรุงรัตนโกสินทร์ k'oˆ ve law mehˍ le. Hk'e te leh กรุงรัตนโกสินทร์ le kuˉ htiˆ awˬ hk'aw lo awˬ meh taˍ yuˉ g'a taˍ ve le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 241 hk'awꞈ gaˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กรุงรัตนโกสินทร์ k'oˆ ve naˉ le awˬ meh yuˉ g'a taˍ ve oˇ htaˇ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ yawˇ taˍ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le jawˇmawˇ hkuˇ hawˉ hkanˇ ve aˉ yaˇ yuˬ ve awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o กรุงรัตนโกสินทร์ chi kaꞈ yawˇ taˍ taˍ ve le 241 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui lehˬ laˍ zaˍ vaˬ awˬ lawn hiˆ yuˬ tuˬ laiˉ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htaꞈ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh chi ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ haiˉ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le. Nawˬ เจดีย์หลวง le แม่สรวย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ ceˇ yaꞈ puiˉ haˉ le แม่สรวย teˇ taw hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh chi teˇ hkui shaˍ teꞈ taˍ leh faˍ taˍ cawˇ ve le nawˬ teˇ taw law mehˍ le. สะพานแม่น้ำกก awˬ hk'oˆ ceˇ k'oˆ ma cuˬ awˬ hk'oˆ ve le. Aˬ miˍ cehˬ yaꞈ k'aw ceꞈ yaꞈ k'aw jaˇ awˬ keu-a ve le เทศบาล 6 ceˇ le. Oˇ awˬ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ สนามบิน hpawˇ loꞈ-e ve teˇ caˆ cuˬ ceˇ k'oˆ ma chi teˇ hkui aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo paˍ keu-a ve ceˇ mehˍ le k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ gaˬ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า suh ve ceˇ mehˍ le ceˇ haiˉ viˉ awˬ hk'aw lo. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw maˇ maˇ ve kaꞈ chi ve aꞈ kaꞈ laˬ ve hehˉ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ aˬ miˍ ไฟฟ้า suh ve htaꞈ pa taw le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na gaˇ kaꞈ na maˇ g'a ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mehˍ le, ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ haw kaꞈ maˇ laˬ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ le ngaˬ geh awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ ve yoˬ le. Ngaˬ geh awˬ maˇ laˬ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ laˬ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ mehˍ, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ laˬ law, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ laˬ leh แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ laˬ leh ลำปาง hpawˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw daꞈ law le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le ha lehˬ jaˇ. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon kaꞈ yaꞈ nyi mui faˉ hpawˇ k'ai-a ve law le mui faˉ hpawˇ chehˇ-a ve law. Hk'e k'o yawˇ aꞈ kaꞈ le naꞈ uˉ a tcuhˉ te a nyi a mui faˉ hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le sa taˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve sa taˇ le le choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le choˬ paˉ uˉ paˉ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le ceh daꞈ k'ai gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ caˬ hkaˉ bon aꞈ caˇ nyi shaˍ g'a maˇ g'a naˍ maˇ suhˍ le yawˇ geh awˬ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o na nyi le g'a maˇ g'a ve toˉ k'o maˇ suhˍ naˉ. Mui faˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le mui faˉ hpawˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ ve kaꞈ mui faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Pa maˇ hpaˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ le pa maˇ hpaˆ hpawˇ kaꞈ. Hk'aˬ chehˇ-a le saˍ caˬ hkaˉ bon. Aˬ ma te teˇ hkui aꞈ maˇ k'oˆ heˆ laˇ. Hk'aˬ hk'e le mui faˉ hpawˇ. Kaˆ gaˬ kaˆ ve. Oˇ, vaˇ suhˍ laˬ leh kaˆ jaˇ ceˇ mui faˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ le. Oˇ, teˇ naˍ le le. Vaˇ suhˍ a tcuhˉ g'aw hk'awꞈ e laˇ mehˍ. Le awˬ ha htawnˍ keu a ceˇ vaˇ suhˍ ce la ve ceˇ mui faˉ hpawˇ lawˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hto feu laˇ chehˇ mawˬ. ตำบลเวียง teˇ taw laˇ. Kaˆ law laˇ. A lo, vaˇ suhˍ kaꞈ maˇ g'a mawˬ mawˬ jaˇ-oˬ le, ceˇ maˬ law k'o maˇ laˬ le, yaꞈ hk'aˇ mui faˉ awˬ laˬ ve ceˇ le mui faˉ hpawˇ. Hk'e k'o nawˬ video htawnˍ keu a ve cawˬ tuˬ yoˬ laˇ. Oˇ, teˇ keu keu taˆ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ sheh kaꞈ nawˬ vaꞈ hu a ve kaꞈ g'a mawˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ กดไลค์ กดแชร์ te maˍ piˇ ve kaꞈ g'a mawˬ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ haꞈ lo diˬ jaˇ k'oˆ maˍ laˇ ve le yoˬ le. Te maˍ piˇ-oˬ laˇ. Le, g'a kaˇ-oˬ le, mui faˉ hpawˇ tcuhˇ cehˬ ve sa taˇ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hui laˇ-oˬ le. Ceˇ maˬ-e. Maˇ heˆ, nawˬ chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'o oˇ hk'e yoˬ yaꞈ puiˉ kaꞈ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le, ceˇ maˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ. Mvuhˇ haw kaꞈ maˇ laˬ mawˬ, mvuhˇ naˆ aˉ ve ceh le a sheh htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le, ceˇ maˬ awˬ kaꞈ laiˉ a hpeu law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve law le, awˬ tiˉ awˬ tiˉ teˇ laˬ law k'oˆ ma mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ teˇ kaˬ le le hk'a zuhˆ laˬ ve maˇ heˆ law le. Oˇ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ shaˍ, caˬ hkaˇ bon kaꞈ mvuhˇ faˉ oˬ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ teˇ hpaˍ รายงาน laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ bon g'a le teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ laˇ, awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le awˬ bon jaˇ. Oˇ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a kaˇ peuˬ le awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve sa taˇ mvuhˇ faˉ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon nuˇ k'ai a ve htaꞈ pa taw le g'a kaˇ oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ na laˇ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ heˍ ve teˇ hpaˍ mehˍ. Le hk'aˬ hk'e g'a ca ยืนยันตัวตน tuˬ ve le kaꞈ k'oˆ laˇ ve le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ le กรุงไทย ออมสิน ทกส chi shehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo ca ยืนยันตัวตน mehˍ. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ te leh ไม่ผ่านตรวจสอบคุณสมบัติ leh ไม่ผ่าน k'oˆ laˇ ve teˇ moˍ law k'o le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo haˆ g'a ca ยื่นอุทธรณ์ ve law mehˍ le, ไม่ผ่าน ve teˇ moˍ naˉ, ผ่าน cawˇ leh ไม่ผ่าน ve teˇ moˍ mehˍ le, ไม่ผ่านเกณฑ์ ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติ k'oˆ laˇ ve teˇ moˍ awˬ k'oˆ chehˇ law le, ข้อมูลไม่ถูกต้อง ve teˇ moˍ maˇ heˆ mehˍ le chaw le, ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์พิจารณาคุณสมบัติ ceˇ. Le hk'e k'o ha pa suhˉ teˇ nyi ngaˇ ha pa g'uˇ suhˍ nawˬ hui haˆ g'a ca ยื่นอุทธรณ์ ve ceˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ chi peuˬ aˉ k'o lehˬ maˇ ยื่นอุทธรณ์ g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, ยืนยันตัวตน ve ไม่ผ่าน ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o le, คุณสมบัติ teˇ hpaˍ ไม่ผ่าน ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, teˇ hpaˍ law k'o ข้อมูล maˇ cawˇ ve teˇ moˍ kaꞈ pehˇ jaˇ heˆ law k'oˆ ma. Hk'e te leh ข้อมูล maˇ cawˇ ve teˇ moˍ law k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le. Chi ยืนยันตัวตน ve ไม่ผ่าน ve teˇ moˍ leh le ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve teˇ moˍ naˉ le, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le chi ngaˇ ha pa g'uˇ suhˍ, ngaˇ ha pa ha pa suhˉ teˇ nyi g'uˇ suhˍ haˆ g'a te ve ceˇ mehˍ le, ยื่นอุทธรณ์ ve teˇ moˍ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui pa haˉ lonˉ k'awꞈ cawˬ chehˇ ve ngaˬ kaꞈ hk'a co-e uˉ k'oˍ naˍ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ iˉ kaˆ hpfuhˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ga laˬ ve chi mehˍ hk'aˬ hk'e awˬ loꞈ la ve le k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˍ laˇ ve cawˬ maˇ heˆ le, ngaˬ kaꞈ le a lo hk'aˬ hk'e awˬ loꞈ la ve le k'oˆ leh le, ngaˬ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a heˆ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a sheˍ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ve chaw teˇ yehˬ k'a ve aꞈ le, teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve law le, 315 baꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ chaw การไฟฟ้า hpawˇ chehˇ nyi nyi ve chaw le aˬ miˍ hpfuhˇ chi teˇ ha pa le nawˬ hui leh aˬ miˍ hpfuhˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ hpfuhˇ heuˆ a k'oˆ leh yehˇ a k'oˆ ve ลงทะเบียน taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˉ, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo taˍ g'a ve law mehˍ le. Hk'e k'o aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ le nawˬ leh awˬ 315 baꞈ awˬ leuˉ maˇ yehˇ ve law k'o le aˬ miˍ การไฟฟ้า awˬ hk'aw lo ve le ใบเก็บค่าไฟฟ้า k'oˆ ve naˉ, ใบแจ้งค่าไฟฟ้า k'oˆ ve oˇ ve laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh 315 baꞈ awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'ai law k'o le, ใบแจ้งค่าไฟฟ้า oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ 0 บาท te a laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o nawˬ aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui sa taˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a ve aˬ miˍ ไฟฟ้า chi kaꞈ hpu yuˬ g'a ve k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ a ve le. Sa taˇ chi kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ nehˇ naw heˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a sheˍ le. Yaꞈ nyi kaꞈ laiˉ g'aˇ ngaˬ geh awˬ te laˬ leh na laˇ ve le, ngaˬ kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a sheˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, sa taˇ hk'a dehꞈ maˇ nehˇ daw daꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ le nawˬ hui aˬ miˍ hpfuhˇ le na nyi gaˇ ve law k'o, 112 le, 112 le, การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ve เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ yoˬ le. Nawˬ hui caˉ daꞈ leh รายละเอียด teˇ hpaˍ na nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui lehˬ maˇ na g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o le, สำนักงานการไฟฟ้า awˬ hk'aw lo le 112 le, 112 le chi ve htaꞈ caˉ daꞈ k'ai leh na hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ miˍ hpfuhˇ ga laˇ ve hk'aˬ hk'e awˬ loꞈ la ve, hk'aˬ hk'e awˬ g'a ca yuˬ e ve le chi teˇ hpaˍ nawˬ hui na nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'aw k'oˆ a ve law k'o, nawˬ hui leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ hpfuhˇ le 315 baꞈ awˬ leuˉ maˇ yehˇ ve law k'o, nawˬ hui yehˬ hk'aw aˬ miˍ hpfuhˇ maˇ g'a keu tehꞈ k'oˆ leh บิล laˬ ve le 0 บาท laˬ ve k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ a mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la ve awˬ hpfuhˇ yuˬ g'a ve ceˇ k'oˆ hk'aˬ hk'e yuˬ ve le le. Chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nawˬ hui na nyi gaˇ ve law k'o le, สำนักงานการไฟฟ้า le teˇ teˇ nyiˇ k'awˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh na hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ na nyi, ngaˬ kaꞈ teˇ k'ai leh k'awꞈ na nyi leh nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ naˉ le. Chi yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e, hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, teˇ yaꞈ heꞈ cawˬ heꞈ law le, hpu คนพิการ teˇ hpaˍ ga laˇ ve oˇ ve kaꞈ hk'aˬ kaꞈ loꞈ la ve le k'oˆ leh na loꞈ la ve le. Chi ve kaꞈ ngaˬ maˇ na cehˬ daꞈ sheˍ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui k'oˆ laˇ maˇ g'a sheˍ le, hk'aˬ kaꞈ loꞈ la ve naˍ maˇ suhˍ le. บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo loꞈ la ve naˍ maˇ heˆ leh บัญชีธนาคาร awˬ hk'aw lo loꞈ la ve naˍ le, chi kaꞈ maˇ na cehˬ heꞈ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a, ngaˬ awˬ to ngaˬ kaꞈ maˇ na cehˬ g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o meh naˬ hkuˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, meh caˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, chehˇ sha chehˇ-aw mehˍ, na nyi laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ law le, laiˉ kaꞈ law k'o ngaˬ geh awˬ toˉ k'o maˇ laˬ naˉ. Ngaˬ geh maˇ laˬ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ laˬ kaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o nawˬ hui geh laˬ laˇ kaꞈ mvuhˇ haw gawˬ ma ngaˬ hui geh awˬ kaꞈ meuˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˬ hkui hk'aˇ awˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ le, caˬ hkui hk'aˇ awˬ kaꞈ laˬ ve ceˇ le, ชัยปราการ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ, saˍ laꞈ ma awˬ paˍ saˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ haw uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, meh caˇ hpawˇ teˇ ceuˬ le le laˬ peu-eˬ ve ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ vaˇ suhˍ kaꞈ le, ครบชุด ceˇ mehˍ le. สันติสุข hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, laiˉ g'aˇ sa taˇ piˇ laˇ law. ห้วยปลากั้ง hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh aˬ miˍ kaꞈ suh ve ceˇ, nyi sheˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw i jaˇ dawˇ ve yoˬ le. แม่น้ำน้อย hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ te chehˇ-oˬ ceˇ, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te k'o โทรศัพท์ taˇ yehˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ดอยปู่หมื่น hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ ceh maˇ heˆ mehˍ, vaˇ suhˍ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Oˬ le, mui faˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, saꞈ ca hkaˇ bon kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le, yawˇ nawˇ chehˇ a ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ meh aiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ te laˬ ve ceˇ, pa maˇ hpawˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ leh ha lehˬ jaˇ ceˇ. Ha lehˬ ve daꞈ ve yoˬ le, laiˉ g'aˇ laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui geh teˇ geh g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha leh le hkawꞈ nyi suhˉ nyi g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le daꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.